Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bi ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. Allahumma inni a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, mak ngon ayah, tuan-tuan guru, adoe-aduen, cut kak cut po, penduduk gampông Meunasah Blang asoe syeuruga. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja, memuji Allah Ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula salawat dan salam saban watée saban sari geutanyoe pulang puwoe lam limong baginda Rasulullah, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga kepada para sahabat, keluarga beliau sekalian. Nyang kamoe peumulia, Teungku Imum Gampông, gurée-gurée nyang ka berhadir, han mungkin lôn rinci satu persatunya. Lôn tuan hormati Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, pula Ketua Pemuda beserta seluruh jajaran kepemudaannya. Selanjutnya teristimewa kepada kaum ibu-ibu yang ka berhadir, yang luar biasa antusiasnya. Neuduek, neumiyueb tenda, neumiyueb payong, guna dan maksud saban sari untuk geutanyoe deungoe mauidah-mauidah hasanah berkenaan tentang uroe lahé Rasulullah, Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang agong. Semoga kiranya peue nyang lôn tuan sampaikan na manfaat, na faedah keu geutanyoe dumna. Ibu, bapak, guru yang kami muliakan, dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Rasulullah na neusabda, Rasulullah bertanya kepada istrinya Siti Aisyah, "Aisyah, tahukah engkau siapa di antara umat-umatku yang paling kikir?" Dikala itu Aisyah menjawab, "Ya Rasulullah, apakah umatmu yang paling kikir yang enggan sedekah? Atau pula umatmu yang paling kikir enggan infak, enggan wakaf, ya Rasulullah? Apakah itu umat-umatmu yang paling kikir?" Apa jawab Nabi dikala itu? "Aisyah, ketahuilah, sesungguhnya umatku yang paling kikir, al-bakhilul ladzi man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Umat-umatku yang paling kikir adalah umat-umatku yang manakala namaku disebutkan, tapi mereka enggan bersalawat kepadaku. Itulah umat-umatku yang paling kikir, duhai Aisyah. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, watée tadeungoe pengucapan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunat lé geutanyoe tajaweueb sallallahu alaihi wasallam. Bèk ilée droen mi bak binéh pageue, lagée lam peunjara lagoe droen. Ilôn malam nyoe lapan boh peureulée peugah, ka saboh. Syekh Ibrahim Al-Bajuri, pengarang kitab Bajuri, beliau mengatakan bahwa bulan paling agung bagi Nabi Muhammad adalah bulan Rajab. Pakon buleuen Rajab, Teungku? Karena di kala itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah perintahkan langsung untuk bertemu dengannya, mengambil oleh-oleh berupa sembahyang. Di kala itu Nabi geutanyoe langsung meurumpok ngon Allah. Maka buleuen Rajab adalah buleuen paling agung keu Nabi. Adapun bulan Maulid, bulan Rabiul Awal, itu adalah bulan-bulan paling agung umat Nabi kepada nabinya. Pakon? Karena di kala itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan bak buleuen Maulud Rabiul Awal menjadi pelita bagi sekalian umatnya. Tiga, Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Beliau ulama luar biasa, lahir 849 Hijriah, wafat 911 Hijriah. Beliau saking alimnya digelar Al-Hafidh, mampu neuhafai hadis trok 100.000 boh, lengkap dengan sanad. Contoh, meuseu hadis Nabi Isa, Rasulullah nyoe geucok bak pulan nyoe, bak pulan nyoe, bak pulan nyoe, sampoe trok bak Rasulullah. Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan ék geuhafai ban 100.000 boh, lengkap dengan sanadnya. Bahkan beliau mampu mengarang kitab 600 buah judul. Ini membuktikan kualitas ilmunya memang luar biasa. Hana lom ulama, Teungku, yang berani mengatakan bahwa ilmuku itu selayar dengan Jalaluddin As-Suyuti. Apa katanya? Soe rumoh-rumoh, kheun Imam Jalaluddin As-Suyuti, masjid-masjid, tempat-tempat yang mengadakan Maulid Nabi, perayaan kisah kelahiran Rasul, terjadi sejarah-sejarah Nabi, na baca Quran, na kheun seulaweuet, ketahuilah, sungguh malaikat turun memberi rahmat dan malaikat neudong meuriti, neulakée ampôn dosa keu ureuëng peugét khauri Maulud. Empat, Imam Hasan Al-Basri, beliau tabi'in. Kon sering lam ceramah tadeungoe, Teungku, nyoe ka rayeuk eko bacut. Neupeubuet eko bacut teh. Lagée bunoe, bék neumat-mat lé, takot teubiasa mandum. Syekh Hasan Al-Basri tabi'in. Ada riwayat mengatakan bahwa 14 thon óh lheueh wafeuet Nabi, lahirlah Hasan Al-Basri. Malah lam riwayat terbukti lengkap bahwa Hasan Al-Basri, ibunya Hasan Al-Basri adalah pelayan bak rumah Rasulullah. Na peurumoh Nabi 11 droe, Teungku. 11 droe peurumoh Nabi lagée sidroe Pak Geuchik. Kon lagée tanyoe sidroe peurumoh lagée 11. Kon ôk teukiting, bulée-bulée geuti teumé tupat. Di antara 11 droe peurumoh Nabi ada yang bernama Ummu Salamah. Nyang sampoh-sampoh broh bak rumoh Ummu Salamah, nyang keuh mak Hasan Al-Basri. Nyang keujeuet lam ceramah sering tadeungoe seulaweuet saleuem kepada Rasulullah, keluarga, tabi'in, tabi' tabi'in. Na ureuëng hana muphom, geucukéh ngon, bék lé tabi'in nyan peue lé, geuseuôt lé ngon polisi. Padahai makna tabi', orang yang berjumpa dengan sahabat, tidak berjumpa dengan Rasul. Sebab na peuet boh rumus. Nabi, sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in. Peuet boh bintéh, peuet boh tiang. Sahabat orang yang berjumpa dengan Nabi, hidup satu masa lalu beriman. Meunyoe hana meuiman, hana kira sahabat. Tabi'in orang yang berjumpa dengan sahabat, orang yang berjumpa dengan orang yang berjumpa dengan Nabi, tapi tabi'in tidak berjumpa dengan Nabi. Adapun tabi' tabi'in orang yang berjumpa dengan tabi'in, dia tidak berjumpa dengan sahabat, apalagi Nabi. Hasan Al-Basri bak fase keulhèe udép. Dalam kitabnya dia berkata, "Lau kana li mithlu jabali Uhudi zahaban la anfaqtuhu ala qiraati maulidi Rasul." Sekiranya aku, kheun Hasan Al-Basri, memiliki harta sebesar gunung Uhud, sungguh akan aku infakkan semuanya untuk dibacakan kisah kelahiran Nabi. Syekh Junaid Al-Baghdadi, limong. Beliau mengatakan dalam kitabnya, seseorang man hadara maulidar Rasul, dia hadir pada perayaan Nabi, terjadi kisah-kisah kupasan sejarah Rasulullah, wa a'zamu qadrahu, dia memuliakan kemuliaan Nabi, faqad faza bil imani, sungguh dia telah beruntung dalam imannya. Abu Lahab. Abu Lahab nan turi. Ureuëng sampai rumoh droeneuh. Abu Lahab nyan nama keren, nama aslinya Abdul Uzza. Lagée Abu Jahal, Abu Jahal nama keren, nama aslinya Amru bin Hisham. Na nyang peugah Abu Lahab ngon Abu Jahai adék abang, nyan salah total. Abu Lahab ngon Abu Jahal nyan ngon dua, lagèe Syek Deh ngon Pak Geuchik. Abu Lahab, orang paling keren di masanya, Allah jelaskan dalam Al-Quran, juz ke-30, surat 111. Lima ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab," celakalah Abu Lahab dan kedua tangannya. Bak ayat keulhèe Allah geufeureuman, "Sayasla naran dzata lahab," kelak dia menjadi penduduk neraka. Abu Lahab jeulaih kafé atau neraka, tapi lam kitab Nihayah, pendapat Imam Ibnu Katsir dan na pendapat Imam Jalaluddin As-Suyuti, pula na pendapat dalam kitab Fathul Bari Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, pula lam kitab Sahih Bukhari. Meunyoe Bukhari kan ranking sah hadis. Neujelaskan Abu Lahab tiap malam Senin Allah ringankan azabnya. Diimpikan lé Ibnu Abbas. Abbas geukalon lam lumpoe Abu Lahab malam Senin cukôp tari. Terjadilah dialog antara mereka berdua, "Lahab, bukankah engkau orang paling durhaka? Allah kutuk kau jadi penduduk neraka. Pakon malam nyoe cukôp tari gata Lahab, pakon cukôp lagak? Puta tapiep-piep lungkik-lungkik jaroe gata Lahab." Rupanya Allah mengeluarkan susu lam lungkik jaroe Abu Lahab, iteubiet susu tiep malam Senin, nyang geulih-lih geupiep-piep. Wajah cukôp tari. Geujaweueb lé Abu Lahab, "Ibnu Abbas, ketahuilah, kuffifa ilayya fi kulli isnaini li i'taqi Tsuwaibah." Lôn tiep malam Senin Allah ringankan azab. Karena dikala itu aku pernah memerdekakan seorang lamiet bernamanya Tsuwaibah. Tak kala kudengar Ahmad lahir. Padahai watèe nyan Abu Lahab gohlom tahu dan tidak pernah mengerti bahwa Muhammad itu kelak akan jadi nabi. Abu Lahab hana geuteupeue bahwa Muhammad nyan jeuet keu rasul, tapi sakeng seunang até, geupeubeubaih lamiet bak uroe nyan bernama Tsuwaibah. Tiep malam Senin geumbira, lam kubu meurumpok ié susu lam lungkik-lungkik jaroe. Wajah meurona-rona. Tapi malam Lasa, Rabu, Hamèh, Jumat, Sabtu, Minggu, kumong muka han lheueh lom geuh. Abu Lahab teungku nyang kafé, seunang até lahé Nabi Muhammad, tiep malam Senin Allah ringankan azab. Apalah lagi kita yang Islam, kita yang beriman, umat Muhammad. Maka benar dengan kelahiran Nabi terjadilah sebuah cerita kisah cinta. Sebab teungku meunyoe Maulud hana tapeugon, nyan neupatéh hana neupatéh aneuk-aneuk geutanyoe, nyang cét-cét, bahkan na nyang muda-muda, hana itutoe lé Rasulullah. Buta sejarah, buta Rasulullah. Pada akhirnya lahirlah cinta, cinta yang tidak kenal sejarah. Lahirlah aneuk muda, aneuk muda yang hana format ukeue, tidak tahu siapa ikon produk idolanya. Lahirlah umat-umat generasi ukeue, generasi-generasi yang lemah dalam agama. Jauh-jauh hari, nèk tu geutanyoe teungku ka lheueh neukheun, 200 thon nyang u likot, neukheun lam buku hadis maja, akan kakalon bak saboh masa. Aneuk muda eunteuk lagèe pliek hana uroe. Aneuk dara lagèe lamiet hana soe bloe. Nyang tuha-tuha lagèe bakong hana soe. Uroe nyoe ka trok beugohlom, aci eu aneuk muda teungku bak keudè kupi meukeuleu'èk, peursèh lagèe pliek hana uroe. Malah almarhum Allah maghfir lahu Profesor Doktor Farid Wajdi dalam koran 200 2015 lheueh 16 na pernah mengatakan bahwa 34 provinsi nyang na di Indonesia, aneuk muda nyang paleng le duek bak keudè kupi, aneuk muda Aceh. Dubna teungku, persentase 80 persen. Watèe lôn baca koran nyan, 80 persen nyan le bak keuchik. Roh lôn-lôn. 2015, 2016 nyang lalu, ka trok masa. Aneuk dara neueu lagèe lamiet hana soe bloe, asai ka seupôt keunong cilak, keunong tari meuwék-wék seupanjang taloe. Ureueng-ureueng tuha neueu lagèe bakong hana soe, meudeh ka tuha beujeumak geujak beuet. Nyoe droen ibu-ibu inoe nyang tuha-tuha, 3 minggu padub goe beuet. Lagèe tapeugah haba keu jeunazah lagoe. Padub goe beuet. Sigoe, uroe pu. Dua goe. Peuet goe, malém nyang han sagai. Adak jeuet di umu-umu droen hai mak meutuwah bèk lé peuet goe 3 minggu, ban 3 minggu beuna tujoh goe. Pakon karab maté neuh. Tapi maken tuha kadang-kadang na hana beuet. Asai ka seupôt meudeh kan kacok kitab-kitab mad laén bak den pasoe lam tah. Adak meudeh cok kitab-kitab Sabilai culok lam tah jak bak beuet. Nyoe malah duek ikeue rumoh pingkong-pingkong gutée keudroe. Até lewat ngon pura-pura meuteukui yub takot meunyoe geu-eu teungon rot kaut jak beuet jak. Malah nyang tuha-tuha uroe nyoe neueu keu na aneuk roh ubit geujaga aneuk jih. Rayeuk aneuk, ya aneuk nyan na limong droe, céh bak jih dua droe saboh, na 10. Tiep beungoh iba aneuk cuco jak jok bak nek mak neujaga aneuk lôn siat beuh. Ubit geujaga jih, rayeuk jih geujaga aneuk jih lom. Nyang keujeuet lôn peugah bak droen ibu-ibu nyang na cuco tiep-tiep beungoh neujaga, nak bék rugoe, ka jeuet buka PAUD di doi rumoh. Peugah TK-TK Permata Hati saboh. Peue laén na tamong-tamong péng tiep thon. Meudeh ka tuha-tuha tacok kitab-kitab dak beuet. Keupeue? Nak tumoh rasa cinta teuh keu Rasulullah. Hadirin hadirat gurée-gurée nyang kamoe peumulia. Nek-nek geutanyoe awai teungku padahai geupajoh boh ubi, Pak. Tapi IQ geuh tingkat tinggi. Ini eu awak sôk bajée ijo nyoe, nyoe pajoh spaghetti awak nyan. Tapi ulée lah ulée kuah plik nyan. Nek-nek tanyoe awai, hana carong-carong, hana panyang-panyang sikula, tapi dia mampu mengatakan ata nyang huköm. Akan kakalon bak saboh masa kheun nek geutanyoe, eunteuk iplueng apui lam lungkik talo. Nyan talo nyoe mandum apui. Han patéh cit neubukik meunyoe han keuriteng ulée nyoe. Lam lungkik beusoe teubiet ié, ié PDAM. Ureuëng duek dong khém-khém sidroe pakai HP. Padahai jameun gohlom na nyan, tapi prediksi ke depan jauh lebih tinggi. Pakon? Karena semangat belajar ureuëng awai luar biasa. Bahkan Teungku Soekarno mantong payah trok keunoe jak lakée bantu bak Aceh. Geumeusapat-sapat péng ureuëng Aceh di kala itu, ék geubloe kapai pesawat Garuda 1948, neuhibah, neuwakaf keu Jakarta. Pakon? Karena ureuëng Aceh semangat belajar tinggi, semangat sedekah rayeuk, pemurah rata sagoe, dermawan rata lungkik. Pakon? Nyan ata-ata lagée nyan adak jeuet beuna bak aneuk cucoe. Itanyoe Teungku uroe nyoe cukôp kaya-kaya teuh. Ilôn bunoe lak pajoh khauri lorong nyan lôn ngieng na rumoh peuet boh tingkat manyang. Rupanya rumoh sakét Telaga Bunda. Kupike pane toke roh ku. Meunyoe tanyoe kompak nangi watée geuumum lé keutua panitia bunoe dub na ploh juta meusapat, nyan ka kompak. Nyang keujeuet meunyoe kompak, insya Allah laôt darat ék tameulangue. Nyang keujeuet hai mak mulod peureulée peugét untuk teujadi kisah-kisah keurahilan Nabi. Akan teupeugah pakon Rasulullah sukses, pakon Rasulullah maju, pakon Rasulullah berhasil, sehingga jeuet teuadopsi lé aneuk-aneuk cucoe umat-umat Rasulullah di kala ini. Maka hadirnya mulod, peukisah untuk cerita Nabi itu perlu. Maka jeuet geutanyoe mak meutuwah tiep-tiep thon, bui ék glah, bék tinggai glah. Nyoe nyang yo teumulod tiep-tiep thon. Ka ék aju-aju glah, maken tinggai-tinggai glah. Pakon? Karena ureuëng ceuramah pih ureuëng tinggai glah, ureuëng deungoe dakwah pih hana ék glah. Keujeuet malam nyoe ramé-ramé mandi kompak-kompak taék glah mandum. Keupeue? Nak na peningkatan dalam ibadah itu sendiri. Hadirin hadirat guru-guru nyang kamoe peumulia. Neueu keu keunoe hai mak meutuwah. Lam kitab I'anatut Talibin na neuceritakan sidroe raja. Asai bak buleuen Maulud raja meutuwah nyan geucok unta 100 boh. Lé geucok unta geusie kaméng-kaméng 5000 boh, manok inong 10.000. Neuundang rakyat-rakyat, neukhauri Maulud keu pangulée Nabi. Lam kawan ramé-ramé bunoe teungku, ulama-ulama rayeuk mandum trok. Óh lheueh pajoh khauri, neubeudôh ngon tawaduknya raja tersebut mendekati ulama-ulama ini. Apa yang beliau sampaikan, raja yang rendah hati? Wahai ulama-ulamaku, neubeudôh siat, neupeugah bak aneuk-aneuk cucoe lôn, rakyat-rakyat lôn, siapa itu Nabi? Wahai ulama-ulama, abu-abu, tuan-tuan guruku, bangkitlah sejenak, kisahkan kepada mereka-mereka rakyatku, siapa itu Rasulullah. Geuyue bi ceuramah. Keupeue? Karena khawatir gobnyan, meunyoe aneuk cucoe rakyat hana itu Rasulullah, takot untuk ukeue generasi mundur. Jauh-jauh hari beliau sudah khawatir. Nyang keujeuet di kala itu, na ulama teungku geubeudôh óh lheueh khauri, geuceuramah teuntang Nabi, sehingga rakyat kala itu teupesona. Takkala nyan rakyat mandum teupukau deungoe seujarah Nabi. Nyang keujeuet sabe-sabe teupeugah, Maulud nyan peureulée peugét. Keupeue peugöt? Untuk tapeuturi bak aneuk cucoe geutanyoe siapa itu Rasulullah. Neueu keu keunoe nyang pakai bajèe ijo nyan lé lôn tes IQ nyoe. Muhammad soe aneuk? Bu aneuk Rasulullah roh. Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusai aneuk Kilab aneuk Murah aneuk Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Malik, Malik aneuk Nadar, Nadar aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Ud, Ud aneuk Mukamwim, Mukamwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Terah, Terah aneuk Ya'rub, Ya'rub aneuk Yasjub, Yasjub aneuk Nabit, Nabit aneuk Nabi Ismail, Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Nyang keujeuet malam nyoe ka tamah ileumèe. Kon cuma Nabi Muhammad cucoe Abdul Muttalib, tapi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga cucunya Nabiullah Ibrahim. Mak Nabi Siti Aminah, Aminah aneuk Abdul Wahab, Abdul Wahab aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Zuhrah, Zuhrah aneuk Kilab. Mak Nabi yang tercinta bersaudara pada ayah yang tersayang, yakni kakek nomor 5, kakek Kilab. Malam baroe lôn pidato di Darul Aman, Peusangan Selatan, singoh bak Puskesmas Nisam. Beuklam trok ibu-ibu, lheueh ujeuen-ujeuen jadeh cit ceuramah, na ibu-ibu sidroe kok tuha. Watèe lôn trôn dakwah lôn duek yup tenda, trok ibu nyan geuhôi, "Teungku, Teungku, piôh siat." Jak salam lôn, ilôn tuan meugeudub jantong lôn. Lôn pike ureueng jok seudeukah meugleh. Rupanya bupane droen Pak Geuchik, "Teungku, ada satu pertanyaan." Geujak teumanyong bak lôn. Lôn tanyong ilôn, peue ta na neutanyong mi nyang meutuwah. Bunoe ustaz watèe neukheun seujarah Nabi terus sampai trok bak Ibrahim. Ustaz mengatakan ada yang bernama kakek Nabi Abdul Manaf. Terus watèe neukheun silsilah mak Nabi sampai Kilab, ustaz juga mengatakan ada seorang ayah Nabi, ibunya bernama Abdul Manaf. Kok tiba-tiba na dua droe Abdul Manaf? Mungkin Teungku silap. Ilôn galak lôn keu ureueng ceuramah, deungoe ceuramah meunan, berarti fokus. Lôn seuôt ilôn bak ibu nyan, "Teungku, Ibu, Abdul Manaf bak mak Nabi, Abdul Manaf bak ayah Nabi, nyan dua ureueng nyang keubeutulan namanya sama, tapi orangnya beda." Lagèe nan lôn, ubé raya meutuléh Irwan Syah. Nyan di Jakarta na artis Irwan Syah cit lakoe Zaskia Sungkar. Teuma nama sama, orangnya apa sama? Tidak. Meunyoe jéh lakoe Zaskia, ka keuh lôn lakoe Siran Sungkar. Keubeutulan nama sama, kareuna mak lôn ngon mak jih hana geumusyawarah. Lagèe peurumoh Nabi ka na 11 droe. Lam 11 droe peurumoh Nabi na dua droe teungku nyang nan Zainab. Nyan tateupeue ngon na maulud, ngon na dakwah. Na dua droe peurumoh Nabi nyang nan Zainab. Meunyoe teukeudi na teungku pendakwah geupeugah peurumoh Nabi, meuseu geukheun Zainab, nyan droe ureueng deungoe audien payah tunyok jaroe teungku. Zainab toh. Zainab toh teungku. Geuseuôt lé teungku nyan Zainab gampông lôn. Meunyoe han geuteupeue, nyang keujeuet Zainab dua droe, na Zainab aneuk Khuzaimah, na Zainab aneuk Jahsy. Dua droe peurumoh Nabi nyang keubeutulan nama Zainab. Nyan pih taturi ngon na seujarah maulud. Aneuk Nabi na tujoh teungku. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah, Qasim, Ibrahim, Abdul. Nam droe aneuk bak Khadijah. Tok sidroe Ibrahim bak Mariyah Al-Qibtiyah. Bak mak-mak laén Nabi hana aneuk. Nabi 11 droe peurumoh. Nyang peureulèe lôn peugah bak droe hai mak binéh pageue. Neueu keu keunoe. Nabi watèe geumeukawen ngon Khadijah Pak Geuchik hana poligami, nyan beuneuteupeu Pak Geuchik. Nabi watèe meunikah ngon Khadijah tidak beristri dua. Pajan masa Nabi geupoligami óh lheueh wafeuet Khadijah. Artinya Nabi menikah dengan Khadijah umur Rasulullah di kala itu 25 tahun. Sedangkan Khadijah 40 tahun. Wafat Khadijah lam sirah neupeugah umu 65 thon. Selama dengan Khadijah Rasulullah tidak berpoligami, apalagi berpoliteknik. Berarti Berarti 25 thon Rasulullah ngon Khadijah. Óh lheueh wafeuet Khadijah, barô na geumeukawen ngon ureueng inong laén. Ngon Aisyah, ngon pulan, ngon pulet. Artinya, Rasulullah berpoligami di kala tua. Nyang keujeuet idon Pak Sekdes, Pak Keuchik, meunyoe teukeudi peureulèe poligami, watèe tuha. Óh lheueh nyan tabaca lam riwayat Pak Keuchik nyang mulia, peurumoh Nabi na sidroe nyang paleng tuha. Le nyang tuha peurumoh Nabi ngon Nabi. Lagèe Saudah, Ummu Salamah. Nyan Saudah nyan leubeh tuha Saudah ngon Nabi. Nabi umu leubeh kureueng 56 sekian. Saudah watèe nyan umu 70 thon. Ketua pemuda terpilih bunoe soe nyan, Teungku Rinaldi? Meuseu teukeudi na aneuk dara, aneuk inong umu 70 thon, geutem kawen awak nyan. Aci neubeudôh siat ureueng inong inan nyang na umu 70 thon keu contoh barang. Berarti Nabi meunikah ngon ureueng-ureueng tuha nyan kon karena nafsu. Itu semata-mata karena perintah. Nabi kon mania seks, lagèe awak nyoe peugah lam buku orientalis kafir. Tidak, semata-mata itu karena wahyu. Nyang keujeuet Nabi bak peurumoh-peurumoh laén na aneuk-aneuk bak lakoe-lakoe awai, cukup jai-jai geukeubah di lakoe awai. Nabi digelar di kala itu bapaknya anak yatim. Ho neumak tamah dua lhèe peuet peurumoh Pak Keuchik geubi. Na lam Al-Quran surah An-Nisa ayat 3. Jeuet dua lhèe peuet, masna wa sulasa wa ruba peuet. Boleh. Tapi tamah dua lhèe peuet na syarat. Meunyoe saboh peurumoh deuk-deuk droe, tamah saboh deuk-deuk abéh, nyan piôh-piôh. Inoe Meunasah Blang saboh peurumoh teuh. Hideh Gurgok saboh. Akai cukôp brôk geutanyoe. Ithèe lé alien akai teubrôk. Tawoe keunoe u Meunasah Blang, tabuka sangè, hana magun, tatanyong bak peurumoh, "Pakon hana ka magun?" Iseuôt lé peurumoh Meunasah Blang, "Kupike neuwoe Gurgok." Geupeudek Honda John geujak woe Gurgok, ban geusilak sangè deh, aneuk miet iyup sangè. "Pakon hana tamagun?" "Kupike neuwoe keudeh Meunasah Blang." Nyang Meunasah Blang pike woe Gurgok, nyang Gurgok pike woe Meunasah Blang. Leubeut lakoe geudong bak teungoh jalan geusurak beurea ho kuwoe keu nyang beutôi. Iteubiet peurumoh isurak mandua nyang paih cit idon u alam barzakh neuwoe. Akai teuh hana göt, Rasulullah nyan akai. Rasulullah trok sidroe ureueng cukôp teuingat lé lôn nan geuh Sa'ad bin Hisham. Jak tok-tok pintoe. Bèk ilèe mantong ini du. "Assalamualaikum." Geupike na Rasulullah i rumoh. Geuseuôt lé Aisyah, "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Lôn, lôn Aisyah." "Soe lôn?" "Sa'ad bin Hisham." Ban geubuka pintoe, geu-eu ka Sa'ad. Apa tanya Sa'ad bin Hisham kepada Aisyah? "Ai Aisyah, tolong sampaikan kepadaku." Nyoe hadis sahih Muslim. Akhlak Muhammad ngon peurumoh kiban. Akhlak Muhammad itu bagaimana, Aisyah? Apa jawab Aisyah? "Ai Sa'ad bin Hisham, geutanyoe ateueh Al-Quran, lihatlah Al-Quran itu. 114 boh surat, 30 juz. Muhammad itu adalah kana khuluquhul Quran. Akhlak Muhammad nyan Al-Quran, dialah Al-Quran berjalan." Nyang keujeuet bak juz 29. Óh lheueh surat Muluk langsong surat Al-Qalam. Bak ayat keu-4 Allah geufeureuman, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," dan bahwa sungguh engkau Muhammad berperilaku agung. Nyan pujian khusus Allah keu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beudôh lom ureueng laén jak tanyong bak Nabi Muhammad, "Jujur ya Muhammad ya, jangan ada dusta di antara kita." Geuseuôt Nabi, "Boleh, apa yang ingin kamu tanyakan, Muhammad?" "Soe ureueng agam paleng göt?" Geuseuôt Nabi, "Ketahuilah, khairukum khairukum li ahlihi." Ureueng agam paleng göt, ureueng agam nyang göt akai ngon teutangganya, ngon saudaranya, ngon jirannya. Geutanyong lom lé agam nyan, "Hai Nabi, ureueng agam nyang göt akai ngon teutangga soe?" "Wa ana khairukum li ahli." Meunyoe keuneuk ureueng agam nyang paleng göt akai ngon teutangga, lôn ureueng jih. Geubeudôh lom ureueng laén ka tanyong, "Muhammad, Muhammad, ureueng agam paleng göt soe?" Geuseuôt Nabi lam hadis Nasa'i, "Khairukum khairukum li nisaihi." Ureueng agam paleng göt, ureueng agam nyang göt akai ngon peurumoh-peurumohnya. Geutanyong lom lé ureueng agam, ureueng agam lakoe nyang paleng göt akai ngon peurumoh lam numboi sa lam donya, Rasulullah, soe ureueng? Geuseuôt Nabi, "Wa ana khairukum li nisai." Ureueng agam paleng göt akai ngon peurumoh, lôn, kheun Nabi. Ka kon lôn maksud jih. Geutunyok droe Nabi. Teuma dubna göt akai Nabi. Nabi meunyoe i rumoh ibu pak kan, Nyan sayang that-that keu sampoe broh keudroe geuh. Rasulullah geutrok bajée nyang putôh ngon jaroe neuh nyang mulia. Rasulullah neutampai silop nyang bukah ngon jaroe nyang mulia. Bahkan Rasulullah tidak pernah segan-segan neucok ie neupasoe lam ember bak meutuha, neutiji. Neuba keu alat magun peurumoh. Pat na lakoe nyang gét akai lagée nyan? Na barang? Bék an ureuëng deungoe, meu ureuëng peugah han trok keunan. Nyang keujeuet Pak Keuchik barô sukses dakwah malam nyoe, itanyoe ureuëng agam ilée nyoe, mulai singoh ka jeuet rah piréng. Pupui buet peurumoh, barô sukses Maulid malam nyoe, mulai singoh tanyoe ureuëng agam ka jeuet sampoe broh keudroe sigoe-goe. Pupui buet peurumoh, hana rhot wibawa tanyoe Pak Keuchik. Meunyoe peurumoh geurah piréng tanyoe sampoe broh, meunyoe peurumoh geuadée ija tanyoe gulé-gulé labée. Peurumoh rah ija tanyoe jaga aneuk, han rhot wibawa. Barô sukses Maulid malam nyoe. Meunyoe teukeudi Pak Keuchik gampông Meunasah blang singoh ka geuadée ija keudroe geuh. Ma meunyoe Pak Keuchik ka geuadée ija, Pak Sekdes kulom. Ketua pemuda ikot, ubena aneuk muda ikot. Nyang keujeuet Rasulullah sukses, karena bak Rasulullah minimal ada dua. Na dua nyang peugét Rasulullah sukses. Pertama, Rasulullah sukses bisa menjadi contoh. Kedua, sukses Rasulullah bisa memberi contoh. Geutanyoe uroe nyoe Teungku cuma memberi contoh carông. Sidroe tokoh geudong ikeue ureuëng peugah contoh, watée taeu keu contoh hana barang. Pak Keuchik geudong geuceuramah, nyoe kon Pak Keuchik inoe masalah. Pak Keuchik geudong ceuramah, geupeugah aneuk muda gampông lôn, bék lé na nyang meu'en chip. Pak Keuchik lam kama geuréng. Catok meujaligu keuneuk meujakalée, haba meu-abu-abu, trok bak buet ka meu-éh asée. Teungku-teungku pih meunan, geupeugah bak ureuëng jamaah beuet-beuet, jamaah dakwah, rajin-rajinlah kamoe sadakah. Tasaddaqu walau bitamratin. Ka seudeukah walaupun sineuk aneuk kurma, kok raya pahala seudeukah, han kamoe seudeukah kah pih han gasien, ngon kamoe seudeukah kah han gasien, han kamoe seudeukah pih kah han kaya, pokok ureuëng deungon teupukau. Na jamaah sidroe ureuëng beuet gak cukéh teungku, "Teungku, cukôp hék kuglip-glip droen, kukalon-kalon hantom neumeuseudeukah lagoe." Meunyoe beuet-beuet ceuramah sabe-sabe neupeugah seudeukah, watée lôn lôh-lôh droen teungku, hantom neumeuseudeukah lagoe teungku. Peue seuôt cit teungku, "Hai ibu, kamoe teungku kon ureuëng meuseudeukah, kamoe teungku ureuëng teurimong seudeukah." Asai ka keunong keudroe ka na kili. Nyang keujeuet han sukses tanyoe teungku. Pakon? Karena tanyoe le peugah-peugah, tapi sedikit menjadi contoh. Aléh pat ingat lôn sigoe na aneuk miet ijak seumayang Jumat. Teutrok bak masjid ieu ayah, ayah teungku. Teungku nyan nyang ba khutbah, bai eu ka abi. Judul khutbah ayah jih, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tidaklah sempurna imanmu manakala engkau belum bersedekah apa yang paling kamu cintai. Geukutip surah Ali Imran ayat 22. Ia aneuk bunoe teu yah teupukau. Béh ceuramah Jumat lé seumayang, teungku hana woe ilée ibi-ibi bu. Ia aneuk bunoe bagah-bagah iwoe iplueng bak ma jak peugah, "Mimi, peue neuteupeue?" "Hana kuteupeue-teupeue." "Bunoe ayah khutbah bak masjid." "Peue geupeugah lé ku kah?" Geupeugah lé ayah bunoe, "Hai mak meutuwah, han sempurna iman tanyoe meunyoe tanyoe gohlom tameuseudeukah peue nyang paleng tanyoe sayang. Berarti meunyoe sempurna iman, seudeukah peue nyang paleng tanyoe galak." Teungoh-teungoh peugah nyan, meutrok teuk ureuëng mita seudeukah u rumoh geuh. Bi seudeukah bacut, ia aneuk bunoe iteupeue ayah jih na manok siam. Cukôp teuga ibeuleuet. Ayah jih nyang keu nyan hobi peulara manok siam. Ingat ikeue ceuramah bunoe, "Ayahku paleng sayang manok siam itu." Nyoe nak sempurna iman, cok teuk manok siam jok keu ureuëng mita seudeukah. Ié ureuëng meugadée gangieng manok cukôp lagak, hana geukheun lam kôm, masab silop geublueng. Woe teuk yah phon geu-eu nyan geukutru, sebab apa yang dicintai itu pertama yang dilihat. Lagée tanyoe sayang that keu peurumoh, teuta woe phon peurumoh ta-eu. Sayang that keu aneuk, teuta woe phon aneuk ta-eu. Teungku nyan sayang that keu manok, manok phon geu-eu. Cukôp hék geukutru-kutru manok hana trok-trok. Dudoe meugeuhôi peurumoh, "Umi, keunoe jak dilée." "Ai, manok siam lôn ho ka?" Geuseuôt lé peurumoh, "Hana lôn eu." Tapi na lôn kalon bunoe si Jaki, si Abang tijik-tijik manok. Bang Jaki hôi, bak rumoh mawai. Meuhôi teuk ki keunoe kajak lôn. Ai, manok siam ayah ho ka. Iseuôt lé jih, ka lôn seudeukah ayah. Krot bulée keuneng geuh. Keupeue ka seudeukah? Bunoe ayah lôn jak Jumat, lôn eu khatib ka droeneuh ayah. Ayah peugah han sempurna iman, han sempurna agama, meunyoe hana tameuseudeukah peue nyang paleng tanyoe sayang. Aku tahu ayah, nyang paleng kamoe sayang manok siam bitu. Keudua ibuku, keulhèe barô ku. Tinggai lôn cok manok nyan ayah lôn meuseudeukah. Aku tahu engkau senang, aku tahu engkau gembira. Yah hai geurok ie mata. Geu-um aneuk cukôp brat geu-um, geusah bak punyueng aneuk hai nyak meutuwah. Peue nyang ayah peugah lam masjid bunoe, nyan keu gob. Kon keu geutanyoe. Itumpang keu ié ngon aneuk pap ku ikèh na kuteupeu. Itanyoe kon le meunan ibu, le peugah-peugah keu gob, nyang keujeuet dakwah han sukses. Bak Rasulullah hana. Ata-ata lagèe nyan bak Nabi hana. Nabi pat keuchik meunyoe geuwoe u rumoh, geutok-tok pintoe kok göt. Ya Humairah, neuhôi peurumoh, hai ureueng inong lôn nyang putéh-putéh tari, geupujoe peurumoh gob. Itanyoe tahôi peurumoh phon sagai göt, Mimi. Ka teutok pintoe keudua, Mimi. Keulhèe ka beungèh teuh, Mumi. Nabi hana. Rasulullah hana akhlak meunan. Kan hana geubuka pintoe lé Rasulullah teungeut. Aisyah i dalam, geucok ija Rasulullah geuleueng ikeue pintoe, Rasulullah geuéh. Nyan dum akhlak Nabi. Rasulullah pernah neuwoe uroe, nyoe hana lôn peugah matan lé. Watèe geutamong pintoe, geubuka pintoe. Watèe keuneuk tulak pintoe, deuh pintoe teuhah bacut. I likot pintoe. Na Aisyah teungoh geumusom i likot pintoe. Deuh bayang geuh u luwa. Nabi geuteupeue Aisyah likot pintoe. Teukeudi meunyoe geutulak, meucupet Aisyah. Pura-pura hana teupeue Nabi, nyan dum geuh akhlak. "Assalamualaikum," kheun Nabi. Geuseuôt lé Aisyah, "Waalaikumsalam." Lagèe-lagèe geugrob, geupeukeujot Nabi, lagèe-lagèe. Nyang luar biasa, Nabi geuteupeue Aisyah likot pintoe, geuneuk peukeujot Nabi. Watèe geupeukeujot Nabi, Nabi tanyoe akhlak mulia, pura-pura teukeujot. Keupeue? Nak seunang Aisyah. Meuseu teukeudi, ibu keuchik i likot pintoe meuseu musom. Nyan ibu keuchik gampông lôn meuseu. Geuwoe pak keuchik, geu-eu peurumoh i likot deungon geumusom kiban keujadian. Hai kubayangkan di droe ku. Geucok pintoe, geutulak laju, sigoe ngon plaster meutipèk. Ulôn peurumoh teuka tuha, kulét ka krôp, mata ka lhôk, rusok galang, geutik bèe phong, thong-thong bèe masam. Itanyoe hana geuakai teuh, hana geuakai. Bèk peugah-peugah geuakai. Nyang na teupeue lakoe keu bak peurumoh, dak ka turi kèe kah? Lakoe keu, lakoe keu. Kan sering lakoe kheun-kheun meunan bak peurumoh keu nyoe. Nyan meunyoe meunan ka peubuet kah nusyut, nusyut. Nyang geuteupeue nusyut gob sagai. Piya-piya peurumoh. Nyoe meu'ah pak ureueng chik nyang kamoe peumulia. Nyoe ureueng inong nyoe nyang trok-trok malam nyoe, nyang duek sampoe trok bak balai janda pak. Mandum ureueng inong nyang trok-trok malam nyoe, nyoe membuktikan ureueng inong nyoe asoe syeuruga. Cuma suboh sagai tinggai gobnyan. Pakon tateupeue asoe syeuruga? Sabab geupeugah na limong boh tanda-tanda meurumpok hidayah. Peurtama, geupeugah galak bak buet keubaikan. Mandum di nyang saban inoe agam. Nyang keudua, tanyoe beutah bak dak buet-buet göt. Galak, mangat até teurasa bak buet göt. Adak jeuet beulama-lama. Nyang keujeuet na ureueng teungoh geudeungoe dakwah sikhan, hom geujak woe, nyan gohlom sempurna hidayah gobnyan. Barô meurumpok taufik sagai. Gohlom na hidayah. Barô meurumpok hidayah sagai, gohlom na taufik. Oh ni ibu, neueu keunoe bapak. Nyoe ureueng inong nyoe lam hadih geupeugah. Lhèe goe syeuruga bak gobnyan, tiga syeuruga bak tanyoe lakoe. Nyang keujeuet lakoe payah buet, peurumoh payah buet. Aci neubayangkan meunyoe lakoe hana buet, pakiban cara geuneuk ba peurumoh aneuk lam syeuruga. Coba dibayangkan jikalau istri tidak mengaji, bagaimana dia mendidik anak-anaknya menjadi saleh-salehah. Coba dibayangkan jika anak-anak tidak mengaji, bagaimana dia mendoakan orang tuanya ketika mereka telah tiada. Nyang keujeuet peuet peureulée. Nyang keujeuet tugaih tanyoe lakoe keu peurumoh limong boh. Idon ibu wajéb meurumpok bak ureuëng agam limong boh. Na neuba buku? Na. Singoh-ngoh meunyoe na beuet, na dakwah neuba buku, neutuléh. Ikatlah ilmumu dengan tulisan. Engkau hafal, engkau lupa, engkau tulis, engkau ingat. Nyan kheun peribahasa. Keujeuet bak pat beuet tuléh. Neueu keu keunoe ibu. Wajéb lakoe bri keu peurumoh limong boh. Neutuléh beuraya, neuprint, neutipék bak plafon. Meunyoe bak bintéh jeuet geuleuem teuh. Hak suami untuk istri. Pertama, tanyoe lakoe wajéb bri keu peurumoh pendidikan. Wajéb lakoe peurunoe peurumoh agama. Nyan tugaih lakoe. Kon tugaih teungku. Kon tugaih gurée. Wajéb lakoe, hôi peurumoh keunoe jak istriku tercinta, ci duek ilée ci kheun doa seumayang. Dum ureuëng inong watée doa iftitah, bak inna salati, roh geukheun innas, geupeutasydid bak huruf sad. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa matiti, teuka sigoe. Bak Fatihah salah, meutuléh alham, roh meukheun alham. Bak duek antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni. Na ureuëng kheun Rabbighfirli warhamni waduburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang lôn, wajburni, neutôb aéb lôn. Watée tagantoe wajburni jeuet keu waduburni, dubur nyan punggong. Rabbighfirli, neusayang lôn, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang lôn, waduburni, neutôb punggong lôn, neukheun. Tugaih lakoe. Lakoe hôi peurumoh, neueu keunoe peugah ibu. Lôn seuréng bak beuet lôn peugah. Wajéb peurunoe peurumoh itanyoe taatô galak-galak droe teuh. Malam Senin tauhid. Malam Lasa tasawuf. Malam Rabu fiqah. Malam Hamèh praktek ibadah. Malam Jumat sunat muakkad. Puta kan jeuet milée baca Yasin. Hana moho-moho teuingat nidroeneuh. Malam Sabtu, kitab Jawaqit Al-Jawahir, adab-adab peurumoh keu lakoe. Neuulang ibu. Malam Senin tauhid, Lasa tasawuf, malam Rabu fiqah, Hamèh praktek ibadah, Jumat baca Yasin, Sabtu Jawaqit Al-Jawahir, malam Minggu peuék honda peurumoh ba bak saté Paleh Guru Gok. Ureuëng inong peureulée refreshing, bang. Ilôn lôn kalon ureuëng inong sagoe-sagoe blah déh neueu cit keudéh neueu meusidroe tan tari. Ngon jaga aneuëk ka sép ubat. Inoe ilôn kok trang lôn eu nyang pulang sagoe-sagoe bak Hasan jih. Cukôp ihi Doraemon ureuëng. Ureuëng inong payah refreshing sigoe-goe ba u laôt. Bék taba uroe Minggu sapat ngon aneuk muda, malée teuh. Neuba uroe Jumat teungoh khatib ék khutbah. Bék sapat ngon aneuk dara aneuk muda, ieu lé aneuk teuh, peureulée refreshing. Hék-hék tanyoe teungku. Hék-hék lôn tiep-tiep malam lôn jak pidato. Nyang na abéh su sagai, irôh, bulut kupiah lôn, bulut bajée-bajée. Badan geuhon 62 kilo, itumpang lé dua krek gaki, ulée puta, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom. Hék-hék pak keuchik lagée nyan, hék-hék ureuëng agam lagée jih, hék-hék tanyoe meuteumé jieb sangor, meuteumé jieb espresso, i ureuëng inong jih kupi saréng lhée uroe geupeuseu'ong-seu'ong. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe kon tapeuék-peuék teungku. Ahli syurga nyoe, ahli syurga. Neueu keu keunoe ibu. Lam rumoh, soe göt sakét mak ngon sakét yah. Meunyoe sakét yah, susah sidroe sagai, aneuk bacut susah. Pi meunyoe sakét mak teungku, nyan aneuk limong neuk, ban limong neuk susah, yah-yah susah. Nyang keudua nyan, mak, meunyoe yah gadôh sikhan uroe, simalam gadôh, aneuk han that susah. Pi meunyoe ka gadôh meuuroe-uroe, nyan ma susah. Aneuk neueu keu keunoe, keu keunoe. Atai gadôh mak, siat jih gadôh. Itanyong bak ayah, "Ayah, mak ho geujak?" Ka geuteubiet. Iduek-duek siat puta-puta kai meusulom, "Ayah, Mak ho geujak? Tak teuka geuwoe. Iduek-duek puta-puta ka tanyong lom, "Ayah, mak ho lé?" Beutôi lé yah, jak cok péng BLT nah. Iyah gadôh meuuroe-uroe, dub na susah. Óh lheueh nyan neueu keuh, piréng mak, piréng yah. Watée pajoh bu aneuk neueu, hana hireuen teuma. Saboh piréng kadang peuet boh babah, nyoe beugon mak. Idong na peuet boh aneuk, neupaat lam babah aneuk po, babah aneuk keudua, babah keulhée, babah keupeuet, babah droen, babah keulimong. Ikheun lé aneuk, "Mak, ilôn kan ka lôn peugah, meunyoe neucroh bawang, meunyoe croh boh manok bék neuboh bawang, ilôn han ék lôn bawang." Itarék bawang bak boh manok. Neungieng keu mak lôn han ék kulét bu lagée nyoe. Putra geukheun lé mak, "Keunoe peuduek lam piréng mak, neuk keunoe peuduek lam piréng mak." Ubena ata kuto lam piréng mak. Ka geupaat bu si abang, imeusu si abang, "Mak, ilôn ka lôn peugah. Pakon neupaat eungkot tuleueng-tuleueng keu lôn?" Itarék tuleueng, geukheun lé mak, "Keunoe, keunoe peuduek lam piréng mak, neuk keunoe, keunoe peuduek lam piréng mak lom." Aci teh peuduek lam piréng yah sigoe. Meunyoe han beukah piréng bak droeneuh. Óh lheueh nyan neueu, soe göt teungeut mak ngon yah hai. Soe göt teungeut mak ngon yah. Göt that teungeut yah hai. Mai barô siat geuék, kai meusu, gayông. Gohlom göt teungeut. Kai meusu lom mak neupeugöt cucu, ka geupeugöt susu. Barô siat geuék, kai meusu lom mak toiek, ka geupeubeudoh toiek. Mak gantoe pampers. Göt teungeut aneuk, hana lé karu-karu, ka teungeut mak-mak, barô teungeut geubeudôh yah ka karu mak ilom. Pokok jih ma jih hana piôh istirahat 24 jeuem. Watée lôn peugah meunoe, na ngon lôn ikheun bak lôn, ata droen peugah teungku beutôi mandum. Ilôn watée ku-eu peurumoh, watée kuwoe malam, kunci bak droe. Nyoe watée lôn woe trok rumoh teungku lôn kalon, peurumoh lôn teungeut, sikhan watée sikhan uyueb teungku. Bak yah-yah aneuk miet, aki uyueb teungku. Watée lôn eu peurumoh meunan teungku, kok sayang lôn. Lôn meujanji lam até teungku han kutamah lé peurumoh. Nyang kheun jih. Watée trok matang teungku ku-eu rinong laén ka reuncana tamah ka deuh. Nyang keujeuet kadang-kadang paih taingat keu ureueng inong. Ureueng inong nyan paleng le jasa keu geutanyoe ayah. Nyoe sukses tanyoe uroe nyoe teungku, nyoe mandum bak ureueng inong. Nyang keujeuet na peribahasa, di balik kesuksesan seorang pria itu ada doa is. Nyang keujeuet idong pak meunyoe peureulée sukses, tambah istri. Rasulullah sukses karena Khadijah di samping. Rasulullah sukses karena Aisyah di samping. Nyan Aisyah nyan teungku geuhafai hadis 2110 boh. Pakon teungku? Karena lakoe geupeurunoe Aisyah peurumoh. Nyang keujeuet lakoe wajéb peurunoe peurumoh bak agama. Wajéb peubeuet. Wajéb peurunoe doa seumayang. Neu keu ibu, malam Senin peurunoe tauhid. Peugah bak peurumoh sifeuet 20 wujud qidam baqa sampoe trok mutakallimun. Wujud na Allah, mustahil takheun hana. Na Allah hana meukareuna, na Allah hana meuseubab, na Allah hana meuteumpat, na Allah hana meuwatée. Keudali na Allah lam Al-Qur'an, surah Al-Furqan ayat 59. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Qidam seudia mustahil baharu. Dalil huwal awwalu wal akhiru. Nyan mandum payah peurunoe keu peurumoh. Ilôn bak beuet na pernah lôn tanyong bak ureueng inong. Sifeuet 20 padub boh mi? Bagah-bagah geuseuôt 20. Nyang phon peue? Wujud geuseuôt. Lôn tanyong ilôn bak beuet, peue makna wujud? Qidam geuseuôt. Cukôp bèrèh tauhid geuh. Nyan kon tugaih lakoe, kon tugaih teungku, tugaih lakoe. Neu keu keunoe. Neupeubuet eko beubrat laju. Bèk deuh hang nyan. Nyan, kana deuh nyan trang nyan. Nyan peubuet nyan bacut. Tes, tes ka jeuet lagèe lé. Pokok jih mat-mat nyan jih droen. Neu keu keunoe. Dum ureueng inong geuseumayang. Neu keu keunoe mi. Geupakèk lukôm lagèe sôk jilbab nyan. Neu keu keunoe. Kon na geusôk lukôm. Lukôm nyoe teungku deuh kulét. Nyan. Nyan seumayang lam huköm fikih mazhab Syafi'i bateue. Kiban cit watèe geusôk lukôm, Meunan ija leubeh. Nyan. Nyan soe tugaih? Tugaih lakoe. Dum ureueng inong geuseumayang geupakèk lip. Teubai lip santeuk ngon plaster meunasah. Watèe geuwudhu, babah geutalum. Meugeurahok teuk. Nyan meunyoe meunan neuteuek seumayang, maté ma na han sah. Peu kheueh mak droe, peu kheueh mak tuan. Dum ureueng inong geuseumayang geupakèk alas. Geuboh pudak. Geuboh peulembab, geuboh masker, semen Andalas. Nyan watèe geutueng seumayang, geurahok muka. Nyan ie mencegah sampainya air pada kulit muka. Bagaimana wudhunya? Tidak sah, salah. Soe tugaih? Tugaih lakoe. Ureueng inong, neukeukeunong. Wajéb geupeurunoe lakoe cara manoe haid. Wajéb geupeurunoe lakoe cara peugleh dari darah istihadah. Wajéb ubena lakoe peurunoe peurumoh, tapi kareuna lakoe hana mampu, maka lakoe kheun bak peurumoh, "Oh, di istri lôn teucinta, beudôh lé gata jak bak beuet." Meunyoe ka trok bak beuet, ka beutôi. Mi, wajéb lakoe peurunoe peurumoh cara taharah. Neukeukeunong, dum ureueng inong geuseumeurah han sah, salah bak geusyarak, pakon hana geubeuet. Na bak beuet-beuet ureueng inong geutanyong bak lôn, "Teungku, nyoe, ilôn lôn seumeurah ngon meusen cuci, Teungku. Pakon teuma? Na payah syarak?" Lôn seuôt ilôn, alah hai mak meutuwah. Meunyoe ngon meusen cuci neuseumeurah, hana payah syarak. Tapi na syarat lôn peugah ilôn. Peue syarat gurèe geutanyong. Lôn seuôt ilôn. Meusen cuci droe bina ijak beuet di uroe Jumat. Meunyoe tan tanyoe jak beuet, pakriban cara tapeusuci nyan. Dum ureueng inong neukeukeunong. Geutueng seumayang, nyan payah geupeuriksa. Lam Al-Qur'an, surah Al-Maidah ayat 6. Allah firman, "Hai ureueng-ureueng meuiman, tatkala engkau hendak melakukan salat, faghsilu wujuhakum, basuh wajahmu, wa aidiyakum ilal marafiq, tangan sampai sikumu, wamsahu biru'usikum, kulét ulèe, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki éh mata kaki." Lam kitab fikih geutamah dua boh, niet ngon tertib. Sehingga jeuet keu nam boh. Neukeukeunong hai mak meutuwah, nyan tugaih lakoe untuk peurunoe cara tueng seumayang peurumoh. Nyang keujeuet tanyoe nyang muda-muda, nyang gohlom-gohlom kawen, jak beuet beujeumot, pat-pat na taklim tahadiri, ngon gurèe-gurèe taeu nyang carông-carông tameuulang. Keupeue? Jan-jan jeuet keu lakoe. Jan-jan jeuet keu peumimpin, jan-jan jeuet keu panghulèe rumoh tangga. Lakoe beuna beuet, meunyoe hana beuet, ka kheueh peurumoh aneuk-aneuk tamong lam nuraka. Lam Quran, lam hadis geukheun lé Nabi, "Inna asyaddan nas azaba yaumal qiyamati man ja'ala ahlahu." Nyang phon-phon lôn culok lam nuraka, nyang kheueh lakoe-lakoe. Soe lakoe nyan Teungku? Nyang duek-duek yup tenda. Pakon geuculok? Bak ujong matan hadis pat geupeugét, "Man ja'ala ahlahu," kareuna keubah aneuk peurumoh bangai bak agama. Hana tam pernah tapike keu aneuk nyoe ka jeuet doa seumayang peue gohlom. Hana tam pernah tapike keu aneuk nyoe kiban Quran ibaca. Peulom uroe nyoe Teungku aneuk miet asai ka glah 3 SMP, ka hana beuet lé. Cara manoe haid ho mi, cara tueng seumayang ho mi, nyan lakoe-lakoe nyan. Adak jeumot geuseumayang limong boh watèe lam masjid, gobnyan geupeunan dai, peubuet daya. Dayus. Dayus nyan ureueng taat ibadah, tapi keubah aneuk peurumoh bak buet desya. Nyang keujeuet tugaih lakoe. Lakoe wajéb peurunoe peurumoh. Ilôn lôn ngieng bak YouTube. Eunteuk neulop keudroe nyoe. Aneuk Aceh awak Simeulue. Imeukawen ngon awak Suriah. Ai awak Suriah kon tari-tari ureueng. Kon lagèe awak meunasah blang. Rupanya Teungku, aneuk inong nyan nan jih Dora, eunteuk neulop bak YouTube. Geutanyong lé mak lé yah, "Dora, pakon gohlom kameukawen-kawen?" Iseuôt lé Dora nyan, "Ayahku, ibuku, makcik, pakcikku, aku tak akan menikah manakala aku tidak mendapati suamiku yang hafal Quran dan hafal hadis, minimal na 500 boh hadis." Rupa jih viral. Haba Dora nyan viral, itamong bak YouTube, Twitter, Instagram, WA, terus dan sebagainya. Rupanya untuk meukawen ngon jih, jilamé hafai Quran ngon hafai hadis sagai. Meubeudôh teuk aneuk agam kok jai watèe nyan. Jak lakèe Dora. Ban trok keunan Teungku meutuwah. Ikheun lé Dora, silahkan tes. Geutés lé ulama-ulama. Na aneuk muda teungku trok keunan jeuet hafai Quran, tapi han lewat bak hafai hadis, gugur. Na aneuk muda trok keunan hafai hadis, hana hafai Quran, gugur. Na aneuk muda trok keunan hana hafai sapeue-sapeue. Aneuk muda meunasah blang. Keucôi-côi. Rupanya teungku, trok teuk aneuk Aceh, awak Simeulue, awak Sinabang. Teungoh cok es lhèe dih. Munawar nan ni. Watèe lôn u bak YouTube, ganteng ureueng. Karab mirip-mirip ngon lôn lah bacut. Watèe itéh Munawar nyan ibu meutuwah, meupeuduek-peuduek Quran. Watèe itéh hadis, meupeuduek-peuduek hadis. Ibeudôh i Dora bunoe. Hana soe yue, hana soe komando. Itunyok laju, "Ayahku, ibuku, itu lintoku." Kon-kon nyang dong jih. Ka keuh meukawen dua hai, aci neulok bak YouTube. Nyan nanging igop, imita linto nyang na agama. Pakon nak jeuet soe peubuet tanyoe? Sabab hai mak meutuwah, meunyoe lakoe hana agama, susah udeb. Bit-bit susah. Meunyoe lakoe na agama, poh-poh teungoh 4 malam icok ie reutek di muka peurumoh. Isampoe-sampoe lé peurumoh, pakon reutek ie ateueh lôn? Lôn pakat gata beudôh tahajud. Beudôh hai peurumoh lôn, na mudah raseuki lôn, seulamat iman mandua teuh. Iseuôt lé peurumoh, "Meu'ah cut bang, ilôn bak ma kukon hana kutahajud." Ai beudôh, Rasulullah seuring geureutek ie ateueh Aisyah. Ibeudôh peurumoh ngon brat. Ijak keudeh bak mon. Ilakoe ka ipreh, ka ileueng musala dua boh. Keuneuk jamaah tahajud ngon peurumoh. I peurumoh hana gisa-gisa keudeh bak mon. Ingat lakoe ka reubah kadang. Beudôh lakoe jak eu peurumoh. Trok keudeh peurumoh ka teungeut bak bintéh kulah. Meunyoe lakoe na agama, hana brok akai, icok gaki peurumoh, iculok lam kulah. Meunyoe lakoe brok akai, siat idot tanyoe, cit eu ku. Siat tu hana utak kah? Ureueng aja kah? Ketika dia tidak beragama, watèe idot peurumoh, dia menghina. Tapi meunyoe meuagama, watèe teugor peurumoh, itu nasihat. Hadirin hadirat, gurèe-gurèe nyang kamoe peumulia. Óh lheueh kapah peurunoe taharah, trok bak tong ié aneuk miet payah peurunoe peurumoh. Ilôn lôn kalon ibu-ibu muda, itong ié aneuk geuh bak aleue, nyang ngon mata ulèe lôn eu. Geucok aju ija geulap. Lheueh geulap lam rumoh geuh. Geucok aju pel, geuculok lam Downy, meugeudownload aju mandum. Nyan teungku, meunyoe tho bunoe, nyan najis nyan, najis hukmiyah geuh. Meunyoe ainiyah, neudeungoe beugöt nyoe ileumèe. Deuh jih. Ban ka talap gohlom tapeusuci, tho, nyan hukmiyah. Meunyoe gaki teuh tho, jih tho, tajak tagiloe jih, hana meunajih. Tapi meunyoe jih tho, gaki teuh bulut tawoe bak mon, tagiloe jih, nyan ka najih hukmiyah. Nyang beutôi kiban, lheueh rhot ié, tacok talap, tarhot ié laén, talap ngon ija laén, barô suci. Meunyoe hana beuet, hana soe peurunoe, meunyoe na lakoe, na soe papah, nyang keujeuet peureulèe beuet. Hana sie rumoh manyang. Meunyoe rumoh manyang pat keuchik, aleue kan jareueng-jareueng ayah. Nyan hana masalah. Tacok aju ié saboh gayông, kram tasiram saboh tima. Ho rhot ié? Uyueb. Na yah tuan teungoh geucop ôn. Atu lé gobnyan laju. Lantoe manoe janabah gobnyan. Dum meunyoe hana beuet, neueu keu keunoe, aneuk miet nyang umu 2 thon. Meunyoe hana ijép sapeue-sapeue, cuma susu mak, nyan hukôm mangat bak peusuci. Meunyoe aneuk miet dumpeue ka ijép, hukôm ié jih lagèe ié yah hai. Aneuk miet uroe nyoe teungku 2 thon umu dumpeue ka ijép. Susu mak keunong, Lactogen pih na, Prenagen, Nitrogen, Oksigen, Jeregen. Nyan hukôm ié jih taban lagèe ié yah. Nyang keujeuet payah jak beuet, payah jak beuet, payah jak beuet. Kapah fiqah, peurunoe tasawuf. Bèk brok até. Nyan lagèe nyan rumoh nyoe ngon rumoh jih, nyan teutangga. Peugah bak peurumoh, bèk brok-brok akhlak. Asai tatagun kuah, peuleubeh saboh cupé, ya intat rumoh blah deh, seudeukah. Nyoe ladôm ureueng teungku geutagun kuah pliek ngok beulangong. Aneuk geuh beuôk sagai, lhèe geuh. Aneuk miet pane jeuet tabi sambai droeneuh. Tapi han geutém jok seudeukah keu nam blah deh, kriet. I kuah pliek bunoe pih geupeuseuôm-seuôm ka peuuroe, boh puték ka timu ateueh. Nyan dum kriet geuh. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, Rasulullah sabe geupeugah bak Aisyah, "Aisyah, tapeuleueh kuah." "Keupeue?" "Jok keu rumoh badéh." Nyan meunyoe na beuet, ureuëng rumoh blah déh biasa kayém, manok gobnyan jak tok ék keudéh, kon na meunan mi kan? Na, nyan tanyoe beugoe akai, nyan keuh nyan akhlak geukheun. Beudôh tanyoe tajak bak rumoh blah nan, "Hai kak meutuwah, phon teupeue, manok droeneuh kak, pakon manok lôn?" Kajak peugah geurupoh bak tah rumoh kèe. Peugah beugöt göt. Han beungèh ureuëng. Nyoe ladôm manok nyan jak tok ék keunan. Beungèh po rumoh nyan geubeudôh gobnyan, geujak bak rumoh po manok, geusilak rot geujak tok ék gobnyan inan. Até hana göt, até, até. Gob po kulkas, gobnyan nyang leupie. Teutangga blah déh bloe kompor, gobnyan nyang seuuem. Gob bloe moto, gobnyan nyang maté. I gob maté pot lé moto, gobnyan maté ngon geu-eu gob bloe moto. Até hana göt, nyan tugaih lakoe. Kapah peurunoe fikah, tauhid, tasawuf, peurunoe praktek ibadah. Óh lheueh kapah limong boh bunoe, ka agama ka na. Keudua, wajéb lakoe bi peundidikan keu peurumoh. Lheueh peundidikan, bi rumoh. Lheueh rumoh, bi pakaian. Lheueh pakaian, bi makanan. Lheueh makanan, barô bi peurhatian. Hai mak meutuwah, droeneuh ureuëng inong asoe syeuruga. Pakon? Kareuna lhèe geubandeng sa keu kamoe agam. Rasulullah geupeugah bak sidroe sahabat, "Lhèe droe syeuruga bak ureuëng inong, sigoe."